jokgipani bimingko Sunila minga. Bolwarirang, uan Marakan ong·aia. Eming rasong gnangbee chingo depante saksa gnangchim. Ua 2015 bilsio ua bang·a be·enni sabisiko man·e jegita sanoba man·nikjaha. Ua a·gilsakko wate re·angaha. Indakenbani da·o chinga noko sakgnisan, chingo degri bi·sa desa dongja. Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai ia Timon Marak Vlog channel-ona. Angni bimingko Timon Panto Marak minga. Ripengrang, da·alo anga interview video ra·bataia. Ripengrang, na·simangba CD cassette-ni somaio aro smartphone-rang dongkujani somaio jada namangipa film-kode nienggenchim ine anga chanchia. Ua somaio uadakgipa film-rang popular ong·a aro moral lesson-ba ong·achim. Da·alo an·ching baksa gimagipa comedy actor Mama Philipson donga. Bia Jada Nawang film-ko tariachim aro bia an·tang actor-ba uno comedy actor dake kal·achim. Hai da·alo bini interview-ko aro bini aganarangko niangna. Hello, rimchaksoa mama, Timon Marak Vlog channel-ona aro nang·ni ia interview-ko on·anina mitela. Mama, na·a ka·sapae nisoenggipa ripengrangna nang·ni gimin on·tisa talatbo. Hello, ripengrang, angni biming Philipson Ajam Marak. Anga na·simang sakantiko ia angni program-o angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Anga dingtangmancha Timon Panto Marak Vlog channel-o okamako man·e, anga uko namen mitela. Na·simang sakantikoba mol·molata. Na·simang uni channel-koba subscribe ka·e, like ka·e, dakchakaniko on·pabo. Angni atchiram song Tikrikilla Nidanpur. Angni bilsirang 1997 bilsio anga atchiaha. Anga da·o dipet angni full residence-de anga Jengjalo atchigri ong·enga. Iano da·o dipetde anga dongenga. Mitelbejok mama nang·ni ia introduction-ko on·atanina. Mama, nang·ko anga indake sing·chengna sikenga. Na·ara film-ko kal·na gita maidake chance-ko man·aha aro na·a maidake a·bachengahachim? Film-rangko kal·na anga chance man·ade ong·ja. Indiba an·tangan script-rangko seanbani iako dake. Nang·ni film kal·miting somairangode YouTube-ba indakpile popular ong·kuja aro smartphone-rangba dongkujachim. Na·a da·o YouTube-ko kuliaha, YouTube channel-ko. Nang·ni ia YouTube channel-ko kuliani maiba miksongani dongama? Iako nisoenggipa ripengrangnaba na·a on·tisa talatbo. Mongsongbate angni YouTube channel-ko kulianiara ripengska baksa dingtangmancha enjoy ong·e rona man·a. Begimin anga an·tangde YouTube channel kuliako bilongen nika. Namen anga sakantikon dake mol·molata, na·simang sakantian man·a dipet iarangko, channel-rangko kulie chu·sokgipa ong·na ka·sine ka·sine jotton ka·bo. Mama, nang·ni film kal·mitingrango nang·na saoba tangkarangko dakchakachimma aro na·a film-ni tangkarangko man·achimma? Anga film-rangko kal·mitingo tangka paisa man·ja. An·tango basakoba basako on·songoni man·ako anga dake practical ka·e niaha. Indide mama, ia gimik nang·ni interest-ni a·sel aro nang·ni gisikni skani dongani giminsa ia chu·sokaha. Indide mama, na·a da·oba film kal·na chance-rangko man·ode na·a aro film-rangko kal·kugenma? Anga da·oba chance-ko man·aha ong·ode, anga film-rangkode kal·paigen, maina ango namgipa script-rangba dongkuenga, indiba tangka paisa dongani a·sel. Anga an·tang iako dakna, na·simangna dake mesokatna, anga weak ong·e dongenga. Indiba man·a dipet, anga iako na·simangna mikkangchi man·genchim ong·ode, chol man·genchim ong·ode, anga na·simangna dingtangmancha iako dake mesokatna anga jotton ka·gen. Da·ororoni somaiode bilongen advance ong·aha aro bang·bata YouTube channel donggiparangan film tarigiparang smartphone-chin film-rangkoba tarie upload ka·na gita man·a. Indide mama, nang·ni somaio na·a maidake shooting-rangko ka·ahachim aro maidakgipa camera-rangchi na·a film-rangko tariaha shooting ka·e? Iakoba on·tisa ching baksa talatbo. Anga film-rangko kal·miting somaio unode smartphone-rangko man·ja. Unigimin anga DSL camera dal·gipachirangko shoot ka·e jakkalbaaha. Angni nikaniode gitcham salrangon film-rangko tarina aro gitrangko record ka·na, album-rangko tarina bilongen neng·achim. Indide mama, anga nang·o indake sing·taina sikenga, na·ara baita ge·sa film-rango kal·ahachim? Anga ge·gni film-o kal·aha. Skanggipa anga Dada Nawang film-o an·tang script seaha, an·tangan director-ba ong·aha, actor-ba ong·aha. Gnigipao anga ripengska baksa Man·kamgipa Gamoba kal·aha. Nang·ni film tarimitingrango agangipa kattarang aro dialogue-rang uarangara gimik script-chimma, ma nang·ni direct gisikoni nabagipa kattarang? Anga film-ko kal·na iano script-ko seengon anga an·tangan seaha, kal·mitingo an·tangan dialogue-rangkoba on·aha, aro an·tangan location-rangkoba ra·dilenbani kal·dilbaaha. Mama na·a nisoenggipa ripengrangna nang·ni gitcham salrangni experience-rangko on·tisa ching baksaba share ka·atpabo. Gitcham salrango angni experience ong·ani gimin aganatgenchim ong·ode, anga indake script-rang sena, golporang sena gisik nangbeachim. Indiba nangko daken bang·en neng·nikaniko man·ahani gimin, anga uarangko dontongna nangaka. Uni a·sel anga aro chu·sokatna man·ja, indiba da·o man·a dipet anga na·simangna chu·sokatna joton ka·na mangsongenga. Unigimin na·simang gisiko nangbee angni program-rangko nisobo, basakniba salode haida na·simangna angni experience-rangko, angni u·ima·sianirangko anga nambate na·simangna mesokatna gita man·gen. Bon·kame nisoenggipa ripengrangna nang·ni gisikni ku·rangchi nang·ni aganna sikgipa kattarangko ching baksa aganatna gita man·gen. Dingtangmancha anga A·chik a·songo songdonggiparangna, pilak A·chik jatrangna, A·chik ripengskarangna, chadamberangna, anga indake mingsa ku·pachiatna namnika. Na·simang sakantian ia YouTube channel kuliako ramram dake ra·nabe. Iachiba mingsa dakchakaniko man·a. Mingsara ong·jokba ripengskako gronge enjoy ka·na man·a. Ne, ka·sine, na·simang try ka·bo, gangganggen, chakattaitaibo, ga·akgen, chakattaitaibo, indake chakatanirangko man·a. Unigimin sakantikon anga mol·molata, na·simang iarangko ramram dake chanaigija gisiko nange program-rangko taribo, angasa na·simangna program-rangko name tariatna man·ade ong·ja. Indiba man·a dipet na·simangde aldabate changbata, sakbata, unigimin name dake iarangko program-rangko tariatna ka·bo, dingtangmancha. Sangan dake aganatna namnikenga. Angni channel-ni bimingko donaniara, skanggipa anga S-ko donaha. S-ara angni jikgipani biming. Ian skanggipa capital S. Dakemingna gnigipao P-ko donaha. Ua jean Philip, angni skanggipa capital. Ua ge·gniko done SP Product TV channel inemingna anga an·tang ra·aha. Angni na·simangna ku·pachianide, ia na·simang sakantiko anga mitela, Jai Hind. Mitela mama nang·ni ia short interview-ko on·anina aro nang·ni gitcham salrangni experience-rangko aro nama kattarangko ching baksa share ka·anina. Ripengrang, an·chingde gisiko maiba sikani donggenchim ong·oba tangkaon ja·gitotaia, skanggipade an·chingo tangkaan problem, main problem-de tangkaon ong·aia. Aro da·o ia mamaba ua namdake apsan. Bini baksa nama nama script-rang donga. Indiba tangkarangon bia problem ong·enga. Film-rangko taritaina gita man·jaenga. Da·alo bia YouTube channel-ko kuliaha. Hai ripengrang, an·chingba ia mamako support ka·angna. Jedakode mikkangchi biaba namgipa film-rangko ra·bana gita man·gen. Anga bini link-ko angni ia description box-o bini channel-niko on·atgen. Nisoenggipa ripeng sakantikon anga mitelbejok, dakeming grongtaigen aro mikkangchangoba, mitela sakantikon. Bye bye.